Is a first aid. Kuruga omwaka ogu gutandika, amashomero 46 omu ihanga gakwatsirwe omuriro. Enshonga egi neteganisa bakama b'amashomero, abazaire hamwe n'abeegi. Ahabw'enshonga egi, ekitongore ekirikugaita bakama b'amashomero ekya Proprietors of Private Education Institutions Association in Uganda eriizooba baagiraho omushomo gw'okubangura abashomesa na bakuru b'amashomero oku baakurwanisa omuriro okutaahirira amashomero. Because the fire load is big, dormitories, mattresses are many and fire is everywhere, oxygen is coming from all angles and it has already heated up. The three, all the three you cannot do anything. Walusimbi, omuhangu omu by'okuraaza omuriro omu pooriisi kuruga Kampala owaaba ari omugyenyi mukuru omu rukiiko oru, yaagira ngu n'omwoga gwa buri muntu okuzoora amaisho aha nshonga egi. But what we are telling you all in all, those who can manage put cameras, ok? Those who have security don't put only one person to be a security personnel at night, that is very wrong. And when they are there, they must be trained. Some people they put at the gate there, they put that observation boxes. They think that is the house to sleep. Akantu k'obuntu katuhwiremu turi nk'enyamaishwa ahabw'okuba nakuha eky'okureeberaho kya keesi y'eishomero eri haihi omu Bushenyi ahu omwana yaafiire na mugyenzi we akagyezaho kwosya ekitanda kya mugyenzi we dormitory yoona ekasya. Hati nooreeba ngu omuntu kukora nk'ekintu nk'ekyo ak'omuntu nikaba katarimu. Dokita Nathan Karema aine amatsiko maingi kugira ngu bwanyima y'omushomo ogu, abaabangurwa nibaza kuta ebi baayegyesibwa omu nkora kumaraho ekizibu ky'omuriro omu mashomero. Biri omu bi twayega, nyowe ahabwangye nashanga ntaine ekinkumanya kihango kandi abagyenzi bangye oku baaba nibagarukamu nabo bashanga bataine ekikumanya kihango oku emere eshemereire kurwanisibwa. Omuriro gwakwata omu ishomero nogurwanisa ota? Amashomero maingi nigakwatwa emiriro kandi bakiza kucondooza oshanga oburugo bwabura kwonka ebi twayega byatuyamba twamanya oku omuriro gurikubaasa kukwata eishomero kandi n'oku twakubaasa kugwerinda. Omugandi, abeebembezi omu disiturikiti ya Isingiro baayoreka okukwatwaho ahabw'embeera y'abazaire barikutwazamu abaana baabo obwo batarikubakomeera by'okurya ninga shi entanda okuza aha ishomero ekireetsireho abaana baasiiba nibeehahaamura kandi okuta omutima aha kushoma kikaba ekizibu. Lesson zoona ezi barikushoma after lunch tibakaabaasa kuzihika ahabw'okuba omwana ebi omushomesa arikuba naashomesa takubaasa kugira ata? Takaabihurira. Mbwenu mutware obujunaanizibwa bwanyu nk'abazaire, omwana omukomere entanda aije aha ishomero. Eishomero eri rikatandika kwombekwa omwaka oguhweire obwo ririkwombekwa ekitongore ekya Dokita Deep kurabira omu disiturikiti ya Isingiro kandi miriyoni zirikurenga bitaano nizo zikozesiibwe. Emirimu eno emirimu gye twazimba, twazimba classrooms, classroom block bbiri nga zirimu classroom satu then netuzimba Block emwe endala nga erimu classrooms bbiri nga erimu ne staff room. Rdc w'Isingiro ohikire aha mukoro ogu ashabire abazaire okuyonja abaana baabo obutoosha kandi n'okubareeberera gye. Kumupakingira ebyokumurwaza mwine nimunyetegyereza so abakyara ninyenda kubashaba mureke tukore ogwitu abakyara twimukye tuyonje abaana beitu tubakorere entanda omwana omupakingire entanda erikwosya Reka kuraaza amahoro omu sipiki, omu safuriya, ngu ahabw'okuba iwe nooyenda kunyaama tokwenda kushiisha oturo tw'akasheeshe. Reero omwana akibirya shaaha mushanju, ogwa munaana taraaza omu kiraasi, enda neetandika kutabuka. Gashakwa Christopher Ahimbisibwe na Ruth Niwamanya.